okei. Topelt jälle. Topelt oli. Topelt oli? Ma kuulsin 2 korda. Kuulsin Kaja ka. Sest et see tuli midagi pärast jälle minu nendest speakeritest. Muidu on korras. Okay. All right. Tere tulemast Ebaõnne 13 tänavale. Minu nimi on Max Sommer. Mul on külas Mart Mattius Kampus ja täna me oleme väsinud. Ja minu nimi on Mart Mattius Kampus. Tere tulemast Ebaõnne 13 podcasti kuulama. Hei Mart. Tartu 195 FM. Tallinn 200 FM. Üritan balansseerida seda, et sa tundud nagu... Ja ma lihtsalt... Ma ei ole 4 päeva maganud. Yeah. Sest ma läksin... Ma lõpuks... see 2007. aasta majanduskriis lõpuks jõudis ka minuni. Yeah. Lõpuks jõudis järgi mulle ja ma... Ja väga järsku põhimõtteliselt. Väga järsku tuli ja ma ei tea, kui väga see oli seotud nende selle tripiga, aga nende see ei ole olnud. Aga ja, ma läksin lõpuks tööle minema, Mart. Jep. Ma olen... Hei, see on siukene asi, mida me kõik peame mingi hetk tegema, eks ju. Mingi hetk paratamatult, kui sa jääd vanemaks ja sa kasvad üles ja sa oled kuskil 30 või 45 või midagi sellises vanuses, siis ühel hetkel sa pead reaalselt minema ka tööle ja see on normaalne. Ja kõik need lapsepõlve arusaamad, sellest, kuidas maailm toimib, on ju purunevad ja sa ei mõtle kunagi sellele, kui sa oled 27 on ju ja sa elad oma vanematega ja nad maksavad kõige eest ja sul on see suur pärandus. Ja või 30 või 45. Ja nagu sa ei mõtle sellele, et, nagu, et mina pean ka nagu tööd. Sa mõtled, see on alati kellegi teise probleem, nagu päriselt tööle minna. On ju. Mõtlen, sa kuuled sellest, on ju. Inimesed räägivad sellest, et töö ja tööturg ja mis... CV-d ja maksud ja... WC... ja CRV Honda ja Ja sa kunagi ei mõtle, et see nagu sinu, see tundub siuke kauge, see tundub siuke abstraktne. Ma olen nõus, teoreetiliselt, selles mõttes ma olen nõus sellega. Ma ütleks omalt poolt seda, et peab tegema seda too. Nagu selles mõttes, see on midagi sellist, mida me peame riigile tagasi andma. Ja see on midagi sellist, mis on meie eesmärk inimestena on ikkagi käia tööl ja teha midagi, mis meile ei meeldi, enamus aja oma elust. Ja see on normaalne. Ja. Mõnel läheb kauem, eks mõni jõuab sinna 60-selt või 45-selt on ju, läheb oma sealt keldrist ära, kus ta elab. Ja see kõik on eriti tähtis eestlastena on ju see, me oleme ikkagi üles kasvanud. Eesti matus. Yeah. Kui sa näid seda kuulsat näidendid, mis on kestnud liiga kaua. See naljafilm, jah. Või see naljafilm, siis sa tead, seal on ka üks tegelane, kes ka ütleb, et eestlane töötab surmani või midagi sellist. Ja kui juba, eks ju, meil on näidendisse, no jaa, täpselt. Siis on ju, sina oled näitekirjanik, sulle peaks eriti nagu selline nagu siuke tildoll olema, et nagu wow. Ja ma lugesin seda hiljuti nagu esimest korda ja ma mõtlesin, wow. See oli su live reaktsioon, sa streamisid seda. Ja, ma lugesin lihtsalt üksikuna toas, lihtsalt vaikselt loen. Ja kuskil 3 tundi sisse, ma loen aeglaselt, kuskil 3 tundi sisse, siis sa saad vaadata timestamp on seal 3 tundi ja 45 minutit, siis ma teen wow. Ja siis loed edasi. Ja, kuni ma mõistan, et inimesed peavad tööl käima. Aga nagu, ei, selles mõttes, me oleme kõik tööl käinud mingil mastaabis, isegi Ebaõnne 13 podcast on töö. Ja, me maksame makse teoorias. Ja me saame sissetulekut sellest. Ja. Teoorias. Ja meil on kulud. Meil võib-olla ei ole, mul on. Jah, aga see on valik, mille me koos tegime väga alguses. Nii et... See oli siuke valik, mille me nagu, me ei öelnud seda välja või ei teinud seda nagu aktiivselt, aga see on nagu loksus selles suunas kogu aeg. Ja ma ei tea, kuidas sina, aga mina olin nagu okei sellega.
ja iga kord, kui ma üritan rääkida sinuga, siis juhtus see, et sa leidsid, et see buss, mis just läheb ära, on see, mis, kurat, sa pead olema seal peal. Ja siis sa hüppasid sinna. Jah, no see on see, kui sa elad kui sa elad äärelinnas, vaata, kui sa elad seal Laagris ja Tiskres ja Tabasalus ja no see on Tartus. Ja need bussid, noh, see on pikk reis, ma ei saa nagu vahele jätta. Ja, ma saan aru. Ja, et noh, sellest me võime kunagi hiljem rääkida, aga võib-olla räägime sellest, et kuidas sina oled nagu tasunud neid kulusid üle pika ja mina räägin võib-olla midagi, mida mina olen tasunud. Jah, mis on meie nagu sissetuleku allikas ikkagi, kus me teeme seda rakkustööd, nagu ütlesid vanad eestlased, et rahvustöö. Rakverestöötan või midagi. Rakvere liha. Et kuidas ma panen selle vankri, selle tõllakuuri hobus ette, rakendan selle tõllakuuri talle järele. Mäletad tõldasid, nii lahedad. Mis neist sai? Ma nägin seda evolutsiooni reaalajas. See põhimõtteliselt autod tegelikult ongi. Kui sa mõtled selle peale natukene. Oota, aga miks see tõlla osa seal on? See pagasnik või? Yeah, you got it. Yeah. Okay. Aga ja, et noh, et isegi vanad eestlased tegid tööd ja mina olen ka olnud, noh, et kuidas öelda, niisugune Nobel, uhke farmermees tegelikult päris pikalt. See on see, kuidas ma alustasin, see oli mu esimene töö. Isa peksis mu üles, eks ju. No, mitte kätega ja mitte ka sõnadega, see oli jalgadega peksis üles. Ütles aeg minna põllule. Kell oli 2 hommikul. Te olite veel linnas alles. No ja, ilmselt ei tea, porgandid kasvavad öösel ja siis pead nad kinni püüdma. Jah. Miks see muidu nii head silmanägemus annavad sulle, sest nad ise on pimedas, nad ei pea kasutama oma silmi. Ja meil oli ilus farm, perekonnafarm oli siis seal ühe elektrijaama kõrval. Ja siis sa lähed sinna ja öösel kuskil 3 jõudsime sind farmi oma tõllaga ja siis ma vaatan neid helisevaid ja kergelt läbinähtavaid ja helendavaid porgandeid seal öös. Ja siis algaski tüüpiline farmeri töö, mis on see, et mul antakse võrk. Ja ma pean jooksma ja isa ütleb jookse ja lase püsse nüüd õhku. Jookse poiss. Seal on palju, neid poisse on palju seal. Ka palju. Terve küla, kõik külapoisid on kokku toodud seal igal hommikul. Ja, aga ma olen parim poiss. Ja sa oled parim ja sest sa oled see, kes nagu ellu jääb tavaliselt. Jah, ma olen top. Ja teised poisid trükkud tuuakse ka nagu bussidega. Kuskilt, ma ei ole täpselt kindel kust kohast. Praamiga tulevad ka mõnikord. Ja mõned tulevad praamiga loomulikult. Aga nagu erapraamiga, siukene veider roostes. Hästi roostes, aga mingid imelikud tähed on peal, kirjad, millest ma ei saa, keegi ei oska lugeda. Ja see tundub nagu see ei tohiks isegi nagu vee peal enam töötada, nagu et kuidas see üldse saab eksisteerida. Ja kõik need inimesed, lapsed on sellised väga kaamjad või kaamed või kaamel. Sellised kaamlilised näod või nagu sellised hästi heledad. Ja siis nad kõnnivad niimoodi ja vaata sulle silma kunagi, nad vaatavad läbi. No, ühesõnaga selline tüüpiline farmeri elu, eks ju. Ja ma olen ennegi rääkinud, ma olen talu poiss ja maalähedane tegelikult olin. Saarlane. Jah, hiidlane. Hiidlane, muhklane. Naissaarlane. Jah, naissaarik. Naissaarikute kokkusaamine iga aasta. Issand, see on süüke melu. Neid see lõpp. Põletame põhimõtteliselt terve saare maha. Iga aasta. Aeg uuesti teha. No, inimesed teavad, Naissaar ei ole kunagi valmis. Kõik teed viivad Naissaarde, aga see ei lõppe kunagi ära. Jah, Naissaar ei lõppe kunagi ära.
see vanasõna. Aga kuidas, huvitab, mis oli sinul nagu esimene töökoht või nagu, me rääkisime sellest karmist tõest, et sa pead ühel hetkel minema. Kui vana sa olid, kuhu sa läksid, kelle alluvuses sa töötasid, palju palka sa said, kes su kolleegid olid, lihtsalt paar sellist küsimust. No minu esimene töökoht oli aastal, suht ammu, nagu see tundub väga ammu taga, aastal 2020. Ja siis ma olin põhimõtteliselt see, kes nagu uudiseid jagas. TikTok. Nagu, et ma olin nagu tänaval, olin seal, on ju, Raekoja platsil. Mul oli, ajalehed olid käes ja ma lihtsalt hüüdsin neid pealkirju välja. Ja sest ma vaatasin nagu, et mis on nagu traditsiooniliselt hästi siuksed hinnatud ja austatud tööd ja ma leidsin, et see, ma ei tea, kus eesti keeles on täpselt, aga see linnakarjuja. Ongi linnakarjuja. Linnakarjuja. No inimene, kes karjub linnas, on linnakarjuja. Et see on väga siuke vajalik. Ja mis on lahe tegelikult selle töökohaga minu arust see, et sa tegid seda lihtsalt alguses hobi korras. Ja siis kõndis mööda, eks ju. Ja talent scouting avastas mu. Hey kid, sa karjud linnas päris hästi. Kas sa oled mõelnud kunagi professionaalselt seda teha? Kas sa oled mõelnud kunagi võib-olla mõnes ööklubis karjuda? Kuidas kõlab Milani fashion show karjumine? Ja algaski tegelikult suur reis sinu jaoks. Et see sa arvad, et see on siuke väike maailm, see on siuke väike isoleeritud maailm, ei, see on tegelikult, see on nii suur lihtsalt industry, et see on täiesti meeletu, milline, esiteks, milline konkurents lihtsalt on. Ja see on rohkem raha, kui videomängud ja muusika ja film kokku pandud on selles tööstuses, mis on crazy, inimesed ei tea. Inimesed arvavad, et need, kui sa oled seal fashion või modellid saavad mingi hullult raha või et need disainerid, see Gucci Versace saab on ju palju raha. Ei, see on mina. See on mina, kes fanatlikud linnakarjujad. See on mina, kes seisab seal niimoodi siukse natukene siuke kõrgendatud platvormi pea natuke eemal kõigest ja lihtsalt seda ei saa lavaks kutsuda. Et hüüab asju välja. Wow. Ja kaua see kestis sul, kaua sa tegid seda tööd või nagu, sa enam ei tee seda, mis juhtus? Ma tegin siuke 3 nädalavahetust ja see on siuke, ta on intensiivne, vaata, ta on siuke, et kui sa oled hea, siis kohe avastatakse, siis pannakse kohe lihtsalt nagu täiega, nagu visatakse kohe sellesse grindi sisse. 3 nädalavahetust on terve igavik selle linnakarjuja maailmas. See on nagu need lennu, kes kontrollivad, kuhu lennud lendavad ja annavad need käske seal puldis, et nagu see läbipõlemine on nii kiire. See töö on nii intensiivne. Mul sõber rääks, kuidas ta pakuti tööd sünkroontõlki, eks, ja see ütles, et ta ei taha teha, sest see on liiga stressirohke. Ja siis ma olin seal samas kõrval, ma olin seal intervjuul, siis ma ütlesin, aga kas sa oled mõelnud, kui sa seda ei tee, siis ära üldse mõtle sellele, mida mina praegu teen. Ja siis oli hea lause ja sa ütlesid, et hei, kui sa seda ei taha teha, siis ära mõtle sellele, mida mina teen. Ja ma läksin ära karjudes. Aga vahel peab natukene uhkustama, panema enda eks ju, jala sinna maha ja tegema selgeks, et nagu kuule. Ütlema maailmale, hei, vaata mind, kuula mind, see olen mina, ma olen siin ja ma ei lähe ära enne järgmine nädalavahetust. Nii et see on täpselt, mis ma tegin ja ma tõusin kõrgele ja see langus on umbes sama kiire kui see tõus. Ilus selles mõttes luuleline ja poeetiline. Ma üritan nüüd kuidagi nagu ajajooni hoida, et nagu minul näiteks järgmine töö, mis oli peale seda põlist farmeri tööd, eks ju, mis on selline uhke ja Noobel oli siis selline ma läksin elektrikuks õppima, eks ju. Iseseisvalt koju elektrikuks õppima. Nagu teiste kodudesse? Kõigepealt algus enda kodus, läbi siis YouTube'i, läbi WikiHow. Yahoo Answers. Quora. Ja veidral komber Microsoft support.
Sealt oli palju huvitavaid tips and tricks, õppisin palju elektronide kohta, mis on põhimõtteliselt elekter. Jah, see oleneb, kuidas nad liiguvad, mis pidi. Ja, täpselt. Ja elekter on nagu juga. See on parim metafoor. Inimesed ei saa aru, see on nii tehniline, aga põhimõtteliselt elekter on nagu juga, mis on sul käes. Ja sa viivutad seda edasi tagasi ja see läheb soojaks. Et see on põhimõtteliselt elekter ja selle sihukeste teadmistega ma siis hakkasingi, tegin oma väikese kontori, eks ju, kesklinnas seal Foorum Cinema hoones. Küljes. Hakkasin jälle oma tõllakuuri sinna. Ja sauna. Ja sauna ja kõik sinna külge. Ja hakkasin siis võtma vastu kliente. Ja no kes tuleb esimesena oli loomulikult väike numbrikene. Naine punases kleidis ja astub ja siis ma ütlen, sa vajad elektrikut ja Selin, ütlesin ma, Selin tapab mu üks päev ja siis ta tegelikult otsis üldse detektiivi, aga järgmine inimene, tema kallal ma töötasin päris palju ja tema elektritöö või nagu tema kodus ja niimoodi ma tegin nagu esimese siukse korraliku laksu endale. Ja tegelikult üsna ruttu saan aru, et päris palju on, mida ma ei tea. Ja see moment, aga vaat, see on see, kindlasti sa toon selles momendis, kus nagu klient vaatab sind ootavalt, et sa ju tead. Ja sa teed selle ukse lahti, kus kõik need asjad on, eks ju, mille nimi on. Need nupud ja juhtmed. Ja voolikud ja elektrivoolikud ja ei tea, või punane, sinine, milline tõmmata ära. Ei ole WikiHow kõrval. Ja täpselt, ja sul ei ole aega vaadata, sest piinlik on ju hakata otsima. See on see, kui sa olid arsti juures ja ütled, et kuule, mul on see, et arst hakkab guugeldama, et mis see olla võiks. Ja täpselt sama. Ja mis ma tegelikult tegin, on väga loomulik on see, et ma lihtsalt tõmbasin midagi suvalist ära. Ja vahel see töötas, vahel elekter tuligi tagasi, mis on osa minu nagu õnnest elus. Aga enamasti midagi juhtunud. Ja siis see klient küsis, et nagu mis elektrit ikka ei ole, vaadates, kuidas ma pakin asju kokku ja hakkan lahkuma. Ja ma ütlen, ei, anna paar tundi. Ja ta peab, see juga voolab veel, ta väga valgusest peale voolama. Elekter on väga aeglane. Jah, elekter on teada tuntud aeglane asi. Nagu valgus. Ta on tehases, kus tehakse elektrit. Ja ta tuleb vaikselt, ja hei, Tallinnas eriti see transport ka, nagu raske on elektriga jõuda. Ja vaata õue, vaata kui palju autosid on ja lund ka sajab praegu. Ja vaene elekter on ratta peal, eks üritab sõita mööda kõigest. Ja niimoodi ma seletasin umbes. See on nagu meeletult edukas äri, ma ütleks. Aga mis juhtus oli ikkagi see, et ma ühel hetkel sain nagu jällegi kõva reaalsuslaksu ühest nendest elektriboksidest. Siukse reaalsusšoki võib olla isegi. Ja pidin vahetama karjääri. Aga sel ajal on mul õigesti meeles. Ma arvan, et on. Ükskõik, mis sa ütled. Ma arvan, et sul on õigesti meeles. Sa olid Eestis. Jaa. Räägi natuke sellest. Eesti. See riik. See riik tapab meid. See riik tapab meid kõik lõpuks. Need olid ajad ja Eestis, et rasked ajad olid ja meil oli suur puudus. Riigil oli suur puudus lihtsalt poemüüjatest. See oli see, kuidas see kriis nagu Eestit kõige rohkem tabas, et milleski siis lõpuks tulid kõik need puldid, selvepuldid ja asjad. See oli see ajend selleks, et lihtsalt poemüüjad läksid kõik Soome tööle. Jep. Ja kõik mäletavad neid pilte ja neid uudisvideosid, kus inimesed on lihtsalt Maximas ja Rimis ja lihtsalt seisavad seal. Ja mitte midagi teha. Kõik rikneb.
kõik need, see on see traagiline asi, vaata sellega, et nagu millest keegi ei räägi, et kõik nagu, et kõik vaata see nagu eliittööjõud jääb Eestisse, on ju, sest nad saavad siit, noh, see palk, nad saavad, on okei, on ju, siis kõik need nagu nii-öelda tavatöölised ja need sinikrajad lähevad, on ju, ära riigist. Ja see mõjutas ka mind, et mina olin põhimõtteliselt Rimi kassapidaja. Nagu mitte ühe spetsiifilise Rimi, vaid nagu Rimi kui korporatsiooni ainuke kassapidaja. See oli osa sinu ajateenistusest, eks ju? Tegelikult see oli, sa vastasid kutsele, eks ju? Riik vajas sind. Riik vajas mind. Ma valisin selle, noh, kuna sa tead, mulle ei meeldi relvad, ma ei saa neist hästi täpselt aru, mis need toimivad. Siis mõtlesin, et igaks juhuks ärme anna mulle relvi. Ja siis ma võtsin selle teise asja, mis see on see... Malakas? Jah, selle ja siis ajateenistuseks ma valisin selle nagu heategevuse või selle sotsiaaltööd või 2 aastat. Ja, sa läksid ajateenistusesse, eks ju, sul anti valik, relv või malakas. Kummaga see on ju... Ja, ma seisin seal selles arstipalatis paljalt. See mees astus sisse. Ja viib su 2 ukse peale kirjas relv, teise ukse peale kirjas malakas. Tal on hästi pikk must kuub on seljas, mustad päikseprillid ees. Aga tegelikult sa valisid malakas ja minu teada, sa tegid ikkagi osa ju ajateenistust läbi, et sa said seal kamuflaaži, said uniformi ja kõiksugused asjad. Ja siis oli otsus, et okei, aga tegelikult meil on Rimis vaja inimesi. Ja siis sa lihtsalt marssisid otse sõjaväebaasist koos malakaga ja uniformiga Rimisse. Ja hakkasin inimeste asju läbi lööma kassast ja muudkui lõin ja piiks. See oli mu elu, see oli kuid ja kuid mu elu, aastad mu elu. Piiks. Kui palju aitas see, et sa malaka valisid, et sa nüüd sa olid reaalselt kohas, kus sa lõid, vaata. Ja sul malakas juba niikuinii, et see trenn oli seal sees. Ja see oli põnev aeg, ma õppisin väga palju enda kohta, eestlaste kohta. Ma ei tea, kas sa tead, aga eestlased meeldib lobiseda väga palju. Ja, kuulsasti räägivad palju. Nad räägivad väga palju oma saladus, vaata, nad ei pea lugu sinust. Et siis nad mõtled, ma räägin talle, isegi kui ta räägib edasi, kes seda usub, on ju. Nad peavad lugu siis, kui on COVID ja siis on nagu Rimi töötajad kõik hädavajalikud. Ja siis nii veel, kui COVID natuke langeb, siis see jälle mingi madalam kui muru töötajad, keda kotib nende inimeste elud. Aga pandeemia ajal on kangelased. Ja, pandeemia ajal muidugi kangelased. Praegu olete veel kangelased. Ja, nautige. Aga jah, igatahes nad rääkisid seal, mitte otseselt nagu minu suunas, aga lihtsalt nagu iseendaga ja oma vahel eeldus, et ma ei kuule või et ma ei saa aru, aga ma õppisin palju. Ühed suuremad kroonikalood on tulnud minult, sest lihtsalt inimesed lihtsalt räägivad poemi ees ja räägivad kõik oma mustad ja pimedad, tumedad saladused. See on ikka inimesed. Mõnus jant sikke. Ja see tundub, et see meeldis sulle selles mõttes see töö. Ja. Ma üldiselt ei ole selline nagu, siuke mingi draama inimene või mingi siuke. Üks asi, mis mulle õudselt meeldib, on inimeste tagarääkimine. Ja see, kui seal ma sain nii palju... Valetamine ja manipuleerimine ja siuke kiusamine ja see mulle meeldib. Ma sain nii palju head materjali lihtsalt, mida kasutada, millega siis nagu mida siiamaani, sul on paar portfelli, mis on nagu... Ja, mul on Slackis nagu endale reminderid saadetud, et 25. detsembril, kui Kalle jälle plõksid midagi, siis sul on näed. Siin on see, mis ta ütles mulle. No, siis üritad vältida draamat. Täpselt, ja. Sa tahad lõpetada ära. Ma ei ole draama inimene. Draama leiab minu. Põnev, sest et sel ajal minu teada ma töötasin õhus. Ma töötasin lennuliikluses. Ja ma olin siis lennukloun, nagu lennukikloun, niisugune, tead, nagu haiglates vahel on haiglaklounid, tulevad lõbustavad, eks ju. Käivad laste juures. Ja inimesi, kes on suremas.
see on see, mida sa tahad näha on Jah. kloun. Jah. Ja sa tegid põhimõtteliselt sama, jah? Ja ma olin siis nagu, vaata, USAs on nagu air marshalid, kes on ka valves seal lennukis, eks ju. Ja no ainsad, kellel võib see malakas olla või mis iganes. Aga mina olin jah, Eesti lennuliikluses või ühesõnaga minu jurisdiction või minu see regioon oli Eesti kohal. Niipea kui lennuk lahkus Eestist, ma pidin ka lahkuma, mis oli üsna ebamugav. Lihtsalt see kõrguse pärast. Ja lihtsalt iga päev seda teha mitme lennukiga ja õudne. Ja sa tegelikult ei tohi lennu ajal ust lahti teha ja... Nojah, kõik teavad, lennuki kloonile on teised reeglid. Aga jah, mis ma tegin on siis, öeldakse, et tere, meil on ka professionaalne lennuki kloon täna. Aitäh, et lendate meiega ja samal ajal, kui nad teevad seda turva asja, eks ju, et nagu, mis peaks juhtuma, kui hullem juhtub, mis teete, siis ma hüppan seal kõrval ja pikistan vett näkku oma sellest õiest. Teed neid turvanäitlejaid järgi, jah? Ja karjun üle. Simpelt. Ja täpselt. Ja siis kui nüüd, sealt uksest, siis ma ütlen, milline uks? Niimoodi. Ja see on siuke hea aeg natuke nagu kaost tekitada. Ja sa oled ka selles mõttes, su funktsioon oli mingil määral sarnane nende haiglakloonidele, et kui peaks juhtuma, et nagu lennuk hakkab kukkuma siis ma olen viimane, kes läheb ära. Jah. Siis sa oled seal, et sa nagu need Titanicu peal, see bänd, kes mängis viimase hetkeni, sina oled seal ja hoiad inimeste meelt üleval. Ja, tuleb see kõne, eks ju, kaptenilt, et tere, me laskume ja palun lahkuda aeglaselt ükshaaval lennukist, eks ju, ja siis mina olen seal vihmasena, mina olen see, kes teeb neid nalju ja hoiab inimesed, nad ei paanitseks selle ajal, kui lennuk kukub. Jah, nad on nii vihased sinu peale, et neil pole aega. Neil pole aega mõelda selle, et nad tahavad kohe kõik surma. Ja, nagu Ameerika wrestlingus on siukene heel, selle inimese nimi, see on nagu siukene, ongi see, keda sa armastad vihata, kes on siukene ebameeldiv kuju, aga nagu mõnus on seda agressiivsust tema peal rakendada. Ja samamoodi mina olen. Ja vahel muidugi ka lihtsalt kaptenitega. Klooni võlu ongi nagu see, et ta saab igale poole sisse. Ja sa saad tegelikult kokpiti uksest ka sisse ja siis sa hakkad seal vajutama nuppe või siis nemad üritavad vajutada midagi, siis seal on hoopis väikene roosa malakas, mida nad pigistavad ja siis nad on, kurat, kus see pidur on? Hakkad seda kange alla tõmbama, siis hoopis hakkab vett voolama sealt ja pritsima ja sellised väiksed lõbusad lihtsalt asjad, mis kõigi meelt lahutavad natukene. Elekter kaob ära ja siis on, mis juhtus, siis nad vaatavad lennuki taga, olen mina, kus kääridega ja ma olen, upsi. Mõnikord sa paned seal enne seda ülestõusu, enne kui lend juhtud, sa paned akna peale siukse 3D hologrammi mingist mäest või midagi. Et kui nad piisavalt kõrgel, siis päike paistab ja või lihtsalt ka, ma tegin nagu väikseid siukseid väiksemaid tööotse, eks ju, tööampse, kus ma lihtsalt hoidin näiteks tiiva peal. Niimoodi, et kõik ei tea. Siis inimesed vaatavad nagu ühel hetkel aknast välja ja näevad, et ma lihtsalt istun seal ja lehvitan neile ja see hirm ja segadus nende näol oli tegelikult see, miks ma seda tööd tegin. Jah. No see on, sa tahad näha seda, sa oled kunstnik, on ju, sa tahad näha seda reaalset nagu emotsiooni. Sa ei taha näha seda mingit võltsasja, on ju. Ja, see peab olema päris. Ja. See on nüüd, kus me oleme 90-ndates või? Ja, kuskil see on umbes siis lennukid nagu said populaarseks. Eestis. Et kas sa olid ikkagi Eestis või? Ma tegelikult nagu reisisin mingil määral päris palju sel ajal. Ma olin Anne Veski ametlik see, kuidas öelda? Ja see kaskadööri mis see on eesti keeles? Vaata, ma töötasin nii nagu rahvusvahelises keskkonnas, ma ei tea kõik need sõnu. See, stuntable. Nii, et dublant, nagu ma ütlesin. Aga see on kaskadööri dublant. Okei, no ma ei pannud neid kahte sõna kokku. Ma ei saa kõike sinu jaoks teha. Tahan saaks selge lihtsalt nagu kuulajatele, millest me räägime. Ja muidugi, nagu Anne Veski kaskadööri dublant, see on nagu
kui sa ei saa aru kuulaja, siis sorry, aga võib-olla see podcast ei ole sulle. Võib-olla mine kuula Eesti roimasid ja midagi. Jah, neid lolle. Ja siis Anne Veski teada-tuntud artist, muusik, esineja, aga väga vähesed teavad, et kõik need väiksed trikid ja asjad, mis ta laval tegi, need hüpped ja kõik need nööri peal, köie peal asjad, need saltod ja need piruetid ja asjad, need, kus ta kahurist välja tulistati. See on tiir läbi, nagu ta on siukse lava peal, mis nagu tiir läbi, siis keegi viskab nuge. Jah, see on kõik mina. Jah, ja see oli üks vallatu aeg mu elus. Ma mäletan seda Anne Veski kontserdi, kus tagantjärgi jah, siis sina, mitte Anne, aga põhimõtteliselt nagu Anne Veski oli selles vaadis, kus oli vett täis nagu siuke paak ja ta pidi 1 sekundiga sealt ära pääsema, mis oli väga kiire. Ja samal ajal pidi laulma. Ja ausalt, vaevu märgata, nagu ma vaevu suutsin aru saada, et okei, paak on ja vesi on ja oota, mida, ja siis ta oli juba väljas. Siis oli okei. Võib-olla oleks olnud nagu huvitavam, kui see oleks kauem kestnud, aga no jah. Võib-olla. No ma saan aru, kavas ja ta peab laulma, eks ju. Ja see oli kõik siuke nagu väga varajane selline kunstivorm sel ajal, et siuke estraadilaulja pluss mustkunstnik Kaska Houdini. See oli siuke veits eksperimentaalne. Muidugi kõige piinlikumad olid need, kui mina pidin ka laulma, et nagu Anne, kes oli hiljaks jäänud või midagi või oli veel meigis, aga nagu show pidi edasi algama. Tihti ta ei tundu üldse. Jaa, täpselt. Ja siis mina olen seal, ma olen oma tünnis seal. Ja mul on need köied on ümber ja siis on ja mikrofon on ees lihtsalt. Produtsent teeb seda märki, kus nagu jätka, me oleme laivis. Ja siis, aga mis oli hea, oli ikkagi seda, sa tead seda enamussõnu. Ja need sõnad, mida sa ei teadnud, siis tegelikult sa said nagu kind of üle sõita. Ja sa lihtsalt ütlesid, sa ütled paar lihtsalt sükest nagu eestikeelset sõna, mis nagu niikuinii kuskil laulus nagu on. Lihtsalt nagu need sükesed sidesõnad. Ja täpselt, jah. Side ja asesõnad, et hästi palju. Ja siis üle lihtsalt nagu niimoodi pead viis ja niimoodi ümised ja lihtsalt teed mingi nagu Anne Veski kuulsalt tegi. Ja, see on lahe atmosfäär. Kuid aga ja, et see oli väga põnev aeg sinu jaoks. Väga põnev aeg ja kõik see tegelikult sina olid enne selles staarimaailmas sees kui mina. Ja täpselt, ja. See oli nagu veits teistmoodi, aga ma olin seal sees ja issand kõik see kultuur ja kõik need, see melu, kõik need grupid ja kommid. Ja see on ikka, see on ikka üks asi. Need Anne Veski, need grupid olid ikka, need peod ja kuhu kõik kutsuti Anne Veski ja siis need Uno Loop ja Ivo Linna ja kuidas kui sa sellele kahele annad kausitäie popcorni, pudeli viina ja mikrofoni, issand, mis sealt tuleb. Kui need kirjeldamatu. Uno Loop, Ivo Linna ja Anne Veski on kõik koos ühes toas, siis sealt tuleb kiire elekter. Nagu selles mõttes kiire šokk. See pole juga, see on kosk. Ja, natuke suurem. Ta ikka voolab, aga kuidas ta voolab. Wow. See on nii põnev selles mõttes, et täpselt, et sa olidki selles staarimaailmas sees ja sa said nagu maitseda seda ja nüüd see kind of make ib sense'i selles mõttes, et me nüüd siin oleme ja et meil on nii palju kuulsuseid kogu aeg külas, kogu aeg. Täpselt. See oli siuke hea, siuke nagu see vundament nagu sellele, mida me praegu teeme. Et kui seda pagasit ei oleks, siis võib-olla oleks asjad natuke teistmoodi läinud, aga sa ju ka olid sellises, mitte otseselt nagu entertainmenti maailmas, aga sa olid ka suures ja ma olin loomaaias. Tähtsas ja 90-ndad olid mu loomaaias. Siis kui loomi veel oli. Ja Tallinna loomaaias olin siis mitte nagu töötajana või külastajana. Et nagu eksponaadina. Sa olid seal Ja, nagu sa olid üks loomadest.
jah, ma olin nagu mingil määral. naljakas asi oli see, aga lihtsalt kogemata jäin sinna puuri ja olgugi, et ma üritasin seletada, et ma ei ole. jah, sa olid need sildid, et sa ei tohi, palun ärge rääkige loomadega. Eriti nõme silt on see, et palun ärge kuulake nende seletust selle kohta, kuidas ta ei ole loomad. Juhul, kui loom räägib teiega eesti keeles, palun ignoreerige teda. Veenda, et ta ei ole loom, siis ta valetab. Palun pöörduge kohe loomaaia töötaja poole. Kõik see, kui sa toetad meelde ka, siis kui sa lähed loomade, siis sa saad selle väikse templi enda käe peale ja see tempel tegelikult, kui sa vaatad lähemalt, siis see on kirjas, ära usu nende valesid. Ja see on raske, sest et jah, ma olin hea, dekaad, nagu minu 90-ndad olid Tallinna loomaajas, siis seal kõrval oli see sisalike maja. Ma olin siis enne neid tiigreid. Sikene üksik väikene valge mees. Jah. See oli sildi peal oligi kirjas, üksik väike valge mees. Ja all oli nii kurb. Hiiumärgiga vist oli natukene. Sad face. Ja noh, siis eks ju, see on tegelikult kõige hullem elu. See hull pool oli see, et sa oled kogu aeg nähtav. Ja täpselt, sul ei minna. Sul pole minna, sul pole privaatset elu, on ju kõik su jutuajamised on nagu kuulatakse pealt. Sa oled pidevalt nagu lihtsalt, no sul on väikene hütikene, eks ju, aga nagu mis oli hea pool, oli tasuta toit. Üüri ei pidanud maksma. Kõik need lapsed tõid porgandeid ja kapsast. Ja, või lihtsalt viskasid kividega. Need olid halvemad päevad. Aga see andis aega mul tegeleda endaga. Ja tegelikult tõesti, nagu said Anneveskiga, said meelelahutusmaailmas, ma olin ka mingis mõttes. Küll loomaaia eksperaadina, aga loomaaed on ka tegelikult osa meelelahutusest. Ja muidugi, see kuulub meelelahutajate gildi ju tegelikult, et me ei mõtle sellest võib-olla kui sellist nagu esinemisest, aga tegelikult kõik on esinejad seal. Need suured puurid on, see on tegelikult lava. Vot, ja see oligi see mentaliteet, kuhu ma pidin jõudma. Kuhu ma olin sunnitud peale mitut aastat, kui ma sain aru, et see lihtsalt tundub, et see ei muutu. See ei lõppe. See on pikem nagu perspektiiv siin. Siis ma pidin tõesti mõtlema ümber selle enda jaoks ja leidsin jah selle, et ma olen näitleja laval mingis mõttes. Ja õnneks, eks ju, ma avastasin põhimõtteliselt selle reeglistikus on see, et sa põhimõtteliselt pead asendama kellegi teisega ennast. Ja see on see lahendus, et sa pead nagu veenma kedagi tulema puuri. Ja see on see, miks me kuuleme neid uudiseid vahel, et nagu keegi on kuskil puuris või me näeme tiigri puuris või ahvi puuris on inimene. Nad üritavad vahetada kohad. Ja oli teisipäeva õhtu ja oli üks mees, väikene valge mees, nimega Raivo. Ja Raivo tegi siis selle vea, et ta uskus mu valesid. Ja nüüd nad on tõesti valed. Ta oli esimene inimene, kes ta ei lugenud neid silte, mis ütlevad, et ära kuula. Ta lähenes, ta kuulas, ta sai aru. Ja ta uskus. Ja ma ütlesin jah, et siin on, mul on kullapott siin ja sa pead lihtsalt, ainuke asi, mis pead tegema, on tulema siit puuride nagu sealt ülevalt hüppama alla. Ja Raivo minu õnneks ja tema kahjuks tegi seda. Ja niipea, kui tema jalakesed maandusid, siis puur nihkus. See oli siuke nagu shift in time juhtus järsku. Ja järsku ma olin väljas ja ma olin Raivo. Tema oli väikene valge mees puuris. Ja ma sain edasi minna ja see oli algasid 2000. 2000 ja sa lõpuks alustasid oma maalimisega, hakkasid seal telekas neid pilte joonistama. Ja see... Väikesid lugusid multikaid tegema põhimõtteliselt. Ja see oli tore, kuni ma vahetasin kellegi teisega jälle kohadeks ja niimoodi see käib. Ma tean, et sul oli ka nagu 90-ndal ka mingisugune kinni olemine või mis, kas kirjeldaksid seda? Ja
ma põhimõtteliselt, mina töötasin selle Rootsi selle kruiisilaeva peal ja ma olin seal, ma olin seal Rootsi lauas ja nagu mina põhimõtteliselt olin Rootsi laud. Nagu, et mina nagu ostsin selle toidu, valmistasin selle, panin selle sinna välja, kõik need tünnitäied krevette, mis seal iga kord oli, see olin mina. Ja kas mul ei ole õigus, see algas ka niimoodi, et see jällegi see ei olnud nagu professionaalne töö, sa tegid selle tööks. Alguses oli lihtsalt, sa lihtsalt hakkasid tegema seda seal. Ja, aastane laeva peal oli nagu, et nagu, kuulge, meil oli süüa. Ja siis ma hakkasin lihtsalt nagu, käisin inimeste kajutites ja võtsin, et kuulge, kas te olete nagu veits nagu süüa on, annetada midagi. Ja hakkasin koguma neid, ja siis ma viisin sinna keskele neid ja siis hakkasin aina muidu kas kuhjuma, siis ma hakkasin neid niimoodi nime kirjastama ja hakkama nagu juurde kirjutama, et mis see on ja siis inimesed olid huvitatud ja hakkas nagu mis see? Ja vaikselt tegelikult ka, eks ju, laevaklounid ja laevatöötajad, teised töötajad hakkavad madrused hakkasid märkama, kapten käis korra läbi ja siis rootslasi ma sisse ei lasknud, sest nad oleks nagu aru saanud, et vaata, Rootsi laud ei ole nagu päris asi. See on lihtsalt nimi, mille ma välja mõtlesin, siis ma mõtlesin, et see kõlab lahedalt. Ja, eksootiline. Ja, 90-ndatel see oli eksootiline. Ja. Ja see muidu kasvas ja aga sa vaata, see on siuke töö, sa ei tohi ära minna. Sa ei saa ära minna, sest kui see laud saab toidust tühjaks, siis on läbi. Et see skämm läbi nii-öelda. Ja, sa pead kogu aeg toitma seda lauda, et see laud saaks toita inimesi. Sa oled nagu diskor, sa oled nagu DJ, see plaat peab kogu aeg pöörlema. Kogu aeg keerlema, ja. Ma kujutan ette, et see on keeruline, eriti inimesena, kes eriti sa ei tee eriti süüa, eks ju. Ja see kindlasti oli siukene, kas sul on, mis su retseptid olid nagu üldiselt, kas mõtlesid uusi välja, kas võtsid vanu klassikuid, mis toitus tegid? Mul oli seal põhimõtteliselt sellised paar, mitte just kokaraamatud, ja mul olid nagu kokaraamatud, aga mul olid sellised rohkem nagu taimeraamatud, nagu loodusraamatud, siis ma tegin nagu nendest inspireerituna tegin nagu, et kui oli seal räägiti, et kuidas karud talvel magavad, siis ma üritasin midagi sarnast nagu taldrikule luua. Toidu mõttes. Ja. Sa võtad palju jäätist, on ju, sa paned sinna lihapallid sinna keskele. Ka väike koobas. Ja siis kui see ära sulab, siis sa võid lihapallid süüa, sest see on nagu ärkvel. Ja, siuksed asjad ma mõtlesin välja ja siis see kauskus oli lihtsalt krevette ja seda võltskalamarja, teis oli võltskalamarja või? Nagu plastikust? Jah. Nagu kui sa läksid, jälle 90-ndatel oli see teema ja see on midagi, mis ma tegin, ma ei peatu kaua selle peale, aga need plastikust viinamarjad näiteks, mis olid nagu toidulettide sees, mina tegin neid ja huvitav on see, et nagu tegelikult ka tehti võltskalamarju ja sellised väikesed kuulid. Ja, hästi väiksed kuulikesed ja eri värvi olid ka. Metallist. Ja eri värvi olid ja nad olid kollased, punased, rohelised olid. Et tuli sellised hästi väikesed plastikkotikestes on ju. Ja üks kuul ühes väikses kilekotis ja siis sa pidi ostma 10 000 neid. Ja ükshaaval panema sinna neid ja see oli, mis võttis kõige suurem osa oma ajast, aga hei, inimestele meeldib kaaviar, Mart. Neile meeldib kalamari. Ja jumala pettis ära, sest et tihtipeale nad ikka haarasid seda küll ja ütlesid, see on kuradi kõva. Jah, aga siis oli 90, keegi on päris kindel, mis kalamari on, kuidas see nagu peab tunduma, maitsma. Ja selliselt keegi ei julgenud öelda, et see on nagu... Pärast ma tegi turvakontrollis oli ilmselt raske, nagu sa kõnnid metallidetektorist läbi. Ja, oli küll, see võttis aega. See oli mulle kasulik, sest ma sain kiiresti ise nagu Rootsi lipsata ja tulla tuua uue portsu toiduga tagasi ja valmistada tagasiminekuks. Nii see käis. Eesti pool oli raske. Eestis tagasi ma ei saanud. Jah, mitte kunagi. Või tükk aega. Pikka aega, jah. Ja, et see oli, jah. Ja, seda kutsusid sind bioterroristiks. Jah,
see oli mul ametlikult oli. Siuke hellitusnimi. Mu designatsioon, hellitusdesignatsioon oli bioterrorist. Must mamba. Jah. See on minu oma, see on see, Tallinna politsei kutsub mind Must mamba. Jah, uus Rasputin. Rasputin on jah teine. On see meie suurim konkurent. Jah, ta on alati, see on top 2. Must mamba ja uus Rasputin. Mis on ka muideks Eesti räpparid, uued. Jah. Keegi teeb, joonistab enne bussipeatustele lihtsalt. Black Mamba nagu BLÄKK. Aga lihtsalt lõpetuseks, mis on see töö, mida sa tahaksid teha? Et nüüd me oleme teinud seda podcasti tööd päris kaua, ja varsti lõpeb see podcast ära, nagu lihtsalt terve see saade, me lõpetame selle saate kohe varsti ära. Jah, any day now. Ja, et see podcast lõpeb varsti ja peate leidma uue podcasti endale, aga seniks, mis see töö on, mis sa tahaksid saada, mis see töö, mille kallal sa praegu töötad nii-öelda? Jah, no hetkel ma töötan Lidlis, sest nad olid väga konkurentsivõimelised palgad on, mida nad pakuvad ja nagu rohkem kui teised kõik poed ja nad ka nõuavad sellist nagu pühendumust oma tööle, mis on asi, mis mind väga nagu meelitab selliste tööd juurde, et mulle meeldib, kui ma saan nagu siukse nagu tavatööga nagu näidata oma kirge selle vastu. Aga mida ma tahaksin, põhimõtteliselt ma olen alati mõelnud sellele, et nagu mina lähen asjadele niimoodi, mis on midagi, mida meil ei ole. Okay. Meil nagu kui riigil, kui rahval on, kui inimestel. Enesväärikus või? Nojah. Aga see, kuidas sa toodad enesevääriks, see on raske, see ei ole tehtav. Aga mida nagu Eesti riigil ei ole ja meil ei ole õli. Ja, null õli. Meil on põlevkivi, aga nagu, kes tahab kive? Ja, see marketing on juba tõeline peavalu. Keeruline. Aga õli on lahe, õli on siuke must, on siuke äge. Must kuld? Ja. See läheb põlema ja värke ja sa ütled, et nagu kas sa saad oma Bemmi põlevkiviga tööle panna või? Ma olen seal reklaamist topin seda kivi sinna pagasi või selle bensiinipaagist sisse. Ei lähe. Et ma teen nagu ja. Aga mõtle, kui ma tahaksin teha seda naftaga. Valad selle sisse sinna. Selle toore nafta. See mõte on lihtsalt niivõrd erootiline minu jaoks. Ja see on hea. Anyway, ma tahaksin olla lihtsalt nagu ma tahaksin luua Eesti esimese naftakorporatsiooni ja olla selle juht. Sest ma arvan, et see on, mida meil vaja on. Mul tunnet, see on see, kuhu poole maailm läheb, et nagu rohkem naftat. Ja. Fossiilkütused on selles mõttes. Kõik räägivad nendest. See tähendab, et peab olema. Ja, tihtipeale samas artiklis on kirjas fossiilkütused ja jätkusuutlik. Need ju siis nad on seda. See on see, kuidas sa loed artiklet, sa paned need 2 märksõna. Ja kui mõlemad saavad hiti, sa mõtled nice. No ja, see on nagu hea artikkel. Ma loen artikleid niimoodi, nagu ma loen kõike. Siis ma otsin välja need sõnad, mis mulle meeldivad. Ma panen nad sellesse järjekorda, mis mulle sobib. Ma parandan artikli ära ja siis ma panen selle enda Facebooki lehele ja siis 100 000 loevad seda. Põnev, sest mina isiklikult tegelikult olen otsustanud ikkagi hakata religiooniga töötama. Ja, need 2 asja, mis ütlevad Eestis. Nafta ja religioon. Et minu järgmine töö on ilmselt siis preester. Ja ma ei ole nii super valiv religioonidega, ootan pakkumisi praeguse seisuga, et kes iganes kõrgema hinna mulle või laksab ära, et siis juttu mul on, eks ju, mõtteid on ka, argumente ja sõnu sa oskad muuta ja kohandada. Ja, oskan räägin hea ja et miks mitte, eks midagi sellist teha ja ma olen täitsa valmis tegema seda mingi kuskil nädal, võib-olla natuke rohkem. Võib-olla mingisugune event, võib-olla me teeme nagu Pühajärve jaanituli või midagi sellist, et siis ma teen väikse mingi seti seal. Ja, siis võib-olla pärast saate toidulauda, teha väikse cateringi ja tuua süüa, juua, mingit morssi või midagi võib-olla.
ja teine variant on see, et ma lihtsalt lähen metsa, et ma lähen tagasi nagu loodusesse ja töötan natuke looduses, et see on nagu ka variant. Kui see preestri asi ei tööta, et siis ma lähen, olen puu või kivi või midagi sellist ja hängin. Jah. Tagasi nagu, kust inimene tuli. Puu, kivi, muld, kivid, nagu liiv. mitu tükki, liiv võib olla seal ka, et nagu ma olen üks nendest, lihtsalt istun seal ja lasen tuulel natukene nagu ennast võtta. Jah. See on hea. Võib-olla ma tahaks ka lihtsalt olla. See kõlab nagu mingil määral nagu vabastavalt. Olla kivi paar kuud. Nägemist.